Evo, to je to, znači da vam prosledim tu informaciju, a na nivou potpredsjednika će biti prisutni, do sada nam je potvrđeno iz Socijalističke partije Srbije, iz Demokratske stranke Srbije, iz Nove Srbije, Srpske napredne stranke. Očekujemo da će i ove druge parlamentarne stranke potvrditi svoje učešće. Hvala. Izvolite, da li me još? Andreja Petrović, Novinska agencija Tanjug. Koliko mi se čini, niste ovde rekli konkretno šta vam je patrijarh Irinej rekao, odnosno na susretu. I drugo pitanje, da li je ovaj susret samo inicijativan ili uz podršku vladike Artemija? Hvala. Ja ću ponovo, možda nismo bili dovoljno jasni. Samo inicijativni, to podvlačim već treći put, četvrti, rekao sam zašto dolazimo, koji su razlozi. I izvinjam se šta je još bilo. Mi nismo došli da dobijemo konkretan odgovor. Kao što smo na početku rekli, mi smo došli da svedočimo i da kažemo istinu, da čujemo šta oni po tom pitanju misle. Gospodin Ivanović je, čini mi se, oko toga rekao da jednostavno imali smo jedan mnogo bolji odnos i stav nego što smo to imali u Podgorici kod mitropolita. I evo, mogu i to da kažem da te neke zamjerke koje su bile u smislu nekakvih vladike Artemija i one zamjerke koje oni imaju, da će oko toga, da je to razlog i da će se po kanonima raspravljati, a da jednostavno kao zaključak je rečeno da će ta odluka u mnogome zavisiti od stava vladike Artemije prema čitoj situaciji. Mi smo hteli i tražimo u stvari to jedinstvo, ne samo u crkvi, nego jedinstvo kompletno na političkoj sceni u smislu delovanja. To nam je bio cilj, a ne da dobijemo odgovor jer smo svesni da ne možemo dobiti odgovor. Hvala. Izvolite. Dnevni list Pravda. Da li ste u razgovoru sa Patrijahom se pozivali na kršenje kanonskih odredbi i Ustava Srpske pravoslavne crkve prilikom ove smjene uklanjanja vladike Artemija sa čela eparhije? Da li ste uopšte razgovarali o crkvenim propisima? Pa jesmo pokušali po tom pitanju da razgovaramo i pomenuli smo. I patrijarh je izgleda bio spreman da razgovara o tome, ali nas je prisjekao vladika Irinej Bulović i nije dozvolio da se razgovara. To je bio upad, pa otprilike kao onako što su upadali proleteri. Nije bilo primjereno jednom vladici da tako se ponaša. Jednostavno se presjekao, rekao da nemamo prava da mi raspravljamo o kanonima, o Ustavu Srpske pravoslavne crkve, da mi ne možemo da znamo bolje od njega, da on odlično zna kako i šta treba da se radi, da se nalazimo u Srpskoj patrijaršiji, da moramo da pripazimo šta pričamo, šta pitamo i šta govorimo. I tako je naš razgovor po tom pitanju završen. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Izvoli, Jela. Još jedno pitanje. Da li je vrhu Srpske pravoslavne crkve predočeno kakve bi mogle da budu posledice ukoliko, ne znam, Sabor potvrđuje sinodske odluke i da li je vaš osjećaj posle razgovora s njima da oni imaju predstavu o tome šta sve može da se dogodi sa srpskim narodom na Kosovu i Metohiji ukoliko se uzdrma i eparhija Raško-Presinjska? Hvala. Pa svaka diskusija je bila u tom smislu objašnjavanja težine situacije na Kosovu i Metohiji, šta ta institucija, šta eparhija Raško-Presinjska znači za nas, šta vladika Artemija znači za nas. Mislim da su nas razumeli u onome što smo mi hteli da kažemo. Sabor će doneti odluku, kako će biti odluka vidjet ćemo. Ako je, kao što oni kažu, do vladike Artemija, ja sam siguran da je njegovo ponašanje u duhu i kanona i ustava Srpske pravoslavne crkve, u duhu postizanja punog jedinstva Srpske pravoslavne crkve, nikakvog raskola, da je njegovo ponašanje, rekao sam, puno dostojanstva i zaista vladika Artemije, bez obzira na sve što mu se dešava, što očigledno veoma teško preživljava, nije ni jednu jedinu reč hteo da kaže o celoj toj situaciji, niti o
administratoru, niti o onima koji su očigledno iza tog administratora, mislim na neke članove još Svetog sinoda, poput episkopa Grigorija, Amfilohija i tako dalje. Nadamo se da će u Saboru preovladati da se donese mišljenje, da se donese jedna odluka koja bi bila u interesu i vernika i narodi Srpske pravoslavne crkve i našeg ukupnog opstanka dole na Kosovu i Metohiji. Mislim da je normalno i realno to da očekujemo, ali izneli smo vam eto i neke naše utiske o jednom stavu pojedinih vladika koji nam se učinio dosta rigidan, a ja ne bih o nekim detaljima više. Hvala, to pitajte možda i njih, ili će oni preko sajtova, kao što neki iznose, da mi nismo legitimni možda i tako dalje. Izvolite, da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem gostima i svima vama koji ste se odzvali pozivu Medija centra.